Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて聞いてみましょう。What is the topic today? Okay, so yeah, I wanted to talk about the difference between the large shapes that we use when we're drawing and like what the silhouette is. はい。キークリエイティブスタジオオンラインの方で何回かですね、ラージシェイプ、大きな塊で捉えましょうというお話をしているんですけれども、その大きな塊で捉えるっていうこと、ラージシェイプで捉えるっていうこと、それからシルエットって何が違うのかについて今日はお話しいただくそうです。Okay. Simply put, the large shapes are basically like what we construct the figure out of, right? It's not the silhouette. Of course, it simplifies things, but these are just like large shapes, just like to isolate and like kind of almost like just to construct it, right? Compared to the silhouette is what actually like tells the story, right? はい。大まかに言って、ラージシェイプっていうのは構造を表しているものですね。で、各対象を簡略化してみたときにどんな風に成り立っているかなっていうのを見るために使うのがラージシェイプの考え方です。で、シルエットっていうのはもうそのシルエット、この輪郭をこう、中身がない状態ですね。を見たときにも、それが何か分かったりとか、ストーリーが伝わってくるような状態のものをシルエットっていう風に言ってると思います。So, the silhouette is almost like, pretty much the same thing as we're talking about what we see like in the gesture. Like I say, like what is a gesture in just a drawing? The gesture is what tells the story, right? で、ジェスチャードローイングっていう言葉ありますけれども、ジェスチャードローイングって何かっていうと、そのジェスチャーを捉えた、線画のことですね。その線画にジェスチャーが捉えられていると何かしらのストーリーが伝わってきます。それがシルエットも同じことで、詳細だったりとかその中身がなくても見えない状態でも何かしらのストーリーが伝わってくるっていうのがシルエットです。So actually, if I can show an example on my iPad, if that's okay. So, all right. So this is an incredible drawing by one of my favorite artists. His name is Adam Hughes. はい。これはキー先生の大好きなアダム・ヒューズというアーティストが描いた絵なんですけれども、もうすごく素敵だなと思ってます。Okay, I think this is a character from the X-Men or something like that, actually. はい。おそらく X-Men からのキャラクターだと思うんですけれども。So we see this character here, and of course, it's very striking and everything. However, if we look at this other version that he did, where it's the silhouette of the character, right? はい。で、もう先ほどの絵はどこを撮っても印象的だなって思うんですけれども、こちらのバージョンはどうでしょう？これはシルエットになってます。So it's very clear. We can still even though all the detail is gone from the center, we can still easily recognize this as a female in a strong kind of contrapposto stance here. That she's probably like looking off to one side. All the information is very clear. That is what the silhouette is all about. はい。で、こちらのバージョン、真ん中のあたりにあったはずのディテールが全部なくなっています。だけれども、やはりこのシルエットを見ただけで、これは女性だなとか、力強い立ち方の、左右、なんて言うんでしょう、非対称のコントラポストという立ち方をしているな、ですとか、顔が向かって左側に目線をやってるなとか、そういったことがしっかりと伝わってくると思います。Right. So that has nothing to do, with, if I look at, okay, like, for example, like the cylinder shape of her arms, right? Or the triangular kind of shape, of her torso and her lower hips. Like those are just like the large shapes, that we use like to put it together. That doesn't say anything about the story. はい。で、この女性を描こうとしたときに、例えば腕のところが円筒の形だなとか、胴体のところは三角錐みたいになっているなとか、あと、骨盤のあたりにはこんな風な形があるなっていうのを、見て取っていくのが、ラージシェイプって言ってる時の考え方なんですね。Right. So,
in drawing and actually in animation, definitely in animation, one of the things they always try to press the artists to do is to make sure that there was always going to be like clear silhouettes. So like whatever that pose is, if you took out all the detail and you kind of like you made it like a 2D kind of image, so to speak, it should be easy to read, like like what the action is. はい。で、アニメーションでは特にもうこれはとっても大切なことなんですけれども、シルエットがクリアであるかっていうのは大事なことになってきます。ポーズがどんなポーズであっても、シルエットを見たときに、そのキャラクターが誰でどんなことをしているのかっていうのが瞬時に見てる人に伝わるっていうのはアニメーションでは特に大事なこととされています。So, all right. So I'll give my own little example here, and I'll show you what I'm talking about. はい。今お話ししたことを早速デモで何をどういうことを意味しているのかっていうのをご覧いただきます。Okay. Actually, I'll bring it back to what I was talking about in the last video in terms of like the basic shapes, like in terms of like a circle, triangle. So excuse me 1 second. Let me do that again. はい。Sorry. Circle, a triangle. Okay, and a square. はい。先週もお話ししましたけれども、この基本的な3つの形からお話し始めていきますね。丸と三角と四角があります。All right, so I can take all these basic like large shapes and use these or some variation of them to construct my figure here, and I'll show you in a moment. Okay. はい。で、この丸三角四角のバリエーションですね。もう全くもってこのまんま使うっていうことではなくて、三角っぽい、丸っぽい、四角っぽい形を使いながらキャラクターを組み立てていきます。Okay. So now, in terms of like how I start, people say like where do you start? Do you start with the head? Do you start with the torso? Do you start with the foot? It doesn't really matter. I mean, sometimes I start with the head. Sometimes I start with the torso. But the truth is, when I'm drawing, I'm really thinking about like the overall totality of the figure. Actually, I'm sorry, of the gesture. Excuse me. はい。どこから描き始めるのっていうのはよく聞かれる質問なんですけれども、そこに決まりはありません。胴体から描く人もいれば、頭から描く人、あるいはもう極端な話、足から描くよっていう人もいると思います。ただ、キー先生、こんな風に今、ザクザクと描いていますけれども、もう全体としてどんなジェスチャーにしたいのかっていう、一体感ですね。統一感といいますか。それに関して気にしながら、描き進めております。Okay. So, you can see already, as I'm constructing this, I'm using some basic shapes here, and I'm again, I always keep on saying it, keep it loose. I'm not doing any heavy lines like this. Okay, everything it's loose, it's feathered out, right? But you see, I've already constructed some basic shapes in here already. はい。で、この最初に書くとき、何が大事かっていうと、軽くルーズに書くっていうことです。線も最初と最後がきっちり決まってるっていうわけでもないですし、太い線でもここに線を絶対に書くっていう最後の線を書いてるわけでもありません。軽くこんな感じ、全体感はこういう風にしたいんだっていうのを念頭に置きながら、それに向かって書いていくというような形ですね。Right. So what do we have here? So like here, even though it's very loose, it's basically what I have is a cylinder. There's a cylinder kind of form. 太もものところは、円筒みたいな形を書いてますね。Okay. And actually, for the arm, there's also a cylinder as well, right? 腕もそうですね。前腕も上腕もやっぱり円筒のような形になってますね。For the torso, now I mean, I'm keeping this it's almost like a caricature sort of thing, but because I'm going to be exaggerating it, but basically, the upper part of this female. Actually, you can tell it's going to be a female. It's not going to be a male because obviously the small rib cage and like the wide hips automatically like we know it's going to be female. So, but like one thing a lot of people do when they're designing females is like to design the upper part almost like a triangle, like a inverted triangle. はい。で、今書いてるのおそらく皆さん女性だなっていうのはお分かりになると思います。なんでかっていうと、
胸郭のあたりがちょっとちっちゃめで、お尻のところがドンって張り出しているっていう感じなので、この上下の関係から女性の体型かなっていうのはお分かりになるんじゃないかなっていうふうに思います。で、この女性をちょっとカリカチュア的に描いてるんですけれども、女性の胴体を描くときに、胸郭のところですね、逆三角形にしてあげると、ちょっとこう女性らしさが増すかなって思ってます。Right. So even though it's very rough right now, I mean, my overall gesture is already here in terms of like I've already established like there's going to be like a contrapposto here, right? There's going to be like one hand on one hip, you know, like so, and yeah, you know, that's basically it right there. So from here, you know, I'll take it a little bit further. はい。で、ここで書き出したいジェスチャーっていうのは大体書けたかなって思ってます。どういうことかっていうと、立ち方としては片足に重心がかかったコントラポストの立ち方になっています。だから向かって右側の手が腰にかかっています。なんかこんな風に立ってる女性を書きたいなっていうところで書いているので、その基本的なところは書けたかな、捉えられたかなっていうふうに思っていますので、では、ここから書き進めていきましょうということになります。So the key thing to remember is, you notice I did not try to do everything all at once. So it's almost like I'm layering in a way, like I'm building, you know, I'm building like one like layer of like information onto the other one, and then like and I'm refining, getting closer and closer to like, you know, what I want to like zero in on. はい。で、この描き方なんですけれども、最初ラフに描きました。で、こう、レイヤーを重ねていくような感じで、だんだん、こう、描き出していくといいますか、組み立てていくというような形になってます。で、ラフの上に少し重ねて、情報を重ねて追加していくことで、キー先生が頭の中で、こんな風に描きたいなって思うキャラクター、あるいは女性の最終的な形にちょっとずつ近づけていってる感じですね。Right. So, you know, so I guess what I'm trying to get at is, you know, we're going to have to like learn how to be a little patient when drawing, because I think what a lot of like beginners do, even sometimes people with a little experience, they are in a big hurry, you know, to get everything fast and quickly, like on I guess on the first couple of lines, right? And you have to learn how to like take your time, take your time, slow down. It's not a race, and unfortunately with internet media, and people see like a lot of like time-lapse drawings or like speed up drawings and things like that. I think it kind of encourages people to think, oh, I got to do it fast and things like that. That doesn't mean anything. The most important thing is like, you know, you get a drawing that communicates well, you know, when you're finished. That's the most important thing. はい。で、まあ、絵を描くっていうことは一つ我慢強くなくちゃいけない作業だなっていうふうにも思っています。よくね、あんまり絵を描いたことがない方々って急ぎすぎなんじゃないかなって思う時があります。どうやったら早く描けますかとか、最初の一発書きのところでしっかり描ける方がいいんじゃないかとか思ったりとかする方もいらっしゃるようなんですけれども、どうぞ最初のうちはじっくり時間をかけてゆっくりやっていいんだよっていうふうに思ってください。よくね、特に YouTube なんかだとタイムラプスが出てたりとか、早送りで2倍速、3倍速で見られるようになってたりとかしますと、それを見て、私もこんな風に描けたらいいなって思う、その気持ちはわかるんですけれども、やっぱりね、絵っていうのは徐々に組み立てていく、あるいは積み重ねて、加えたラインによって、ようやく最後の絵が見えてくるっていうような作業だと思うので、そこは焦らなくても大丈夫だと思います。Yeah. So, you know, excuse me. Yeah. Don't rush. You know, it doesn't make the drawing any better. You know, no. There are no drawings in the Louvre that says like Michelangelo did this drawing in 25 minutes or something like that. People don't care about. People just want to see a beautiful drawing that communicates and touches them.
はい。何か伝えたいことが伝わる絵だったりとか、ちょっとその見る人の心に届く絵だったりとかっていうものに対して、時間っていうのはあんまり関係ないんじゃないかなって思います。例えばミケランジェロはこの絵は25分で描けたからすごいねっていうような話は聞いたことないと思うんですね。それよりもそのミケランジェロの作品が素晴らしいねっていうのは、人生のある時に見た人が、素晴らしいなとか、何か感銘を受けたなとかっていうような体験をもたらしてるからだと思うんですね。そういった作品を作るために、ぜひぜひ、時間をかけられる時にはかける、もう気に入った絵がかけるまで、ゆっくり描いてみるっていうのも時にはいい経験だと思います。Yeah. Actually, something I noticed, I've noticed some artists, who they're posting the things, at least from America. I don't know in Japan, but sometimes they'll do some really elaborate drawing, and they'll boast, say, "Oh, this was a 3-minute sketch," but you can look at it, you can tell like they probably spent at least like an hour on that drawing. So again, people have this belief that like fast is better, and it's not. It's not. はい。日本のアーティストでそういう方がいるかどうかちょっとわからないんですけども、少なくともキー先生がアメリカの人のポストだなって思って見たものが、例えばこれは3分で書いたからこんな感じみたいな風に言っているのが多めにしたことがあるんですけども、それで何かが伝わってくるかっていうと、そんなことがないっていう感じで、ちょっと残念な気持ちになります。なので、何が伝えたいのかなとか、どんなジェスチャーが捉えたいのかな。で、そこはしっかりそこのかける時間は確保するっていう方がいいんじゃないかなと思います。Yeah, so I know when these guys are, they're not exactly telling the truth, because, I don't know, I guess people are being competitive or something like that, and again, it's just better just to take your time, and, people are not really going to care about how much time you spent on it, the main thing is that you did a good drawing. はい。で、例えばそれが、その方々が何分かけて描いたかはわからないんですけれども、もう、しっかり描けた絵が、これ3分だよって言われても、どうなんだろうなっていうふうに思うぐらいのことで、その時間っていうのは実際にはあんまり関係ないと思います。なので、はい。自分が伝えたいことが伝わってる絵を目指してしっかり描いてあげる。もちろんね、時間に制限をつけて書くっていう練習はまたそれとは別にあるとは思います。Okay, all right. So I'm just drawing some kind of like pin-up kind of girl here or whatever. But as I'm drawing this, I'm just keeping it simple. All the shapes I was telling you about before, they're in there, right? My cylinders are here. There's my triangle. Even in the hair is kind of like this part is like a triangle, actually. Of course, they're sweeping and things like that, but it's almost like a triangle, so to speak. はい。ちょっとピンナップ調の女性がだんだん浮かび上がってきたと思うんですけれども、みんな基本的な形をベースにして描いてます。例えば、足は円筒だし、腕も円筒だしっていうのは申し上げましたよね。で、髪もですね、これ実は三角形がベースになっています。で、線がですね、最初に言いましたね。長い線で一本の線が一つのアイデアを表してるんだよって、ふわっとしてる紙だねって言ったら、このふわっとしてるっていうのを一本の線で書いてあげると、それがとてもクリアに伝わる絵になっていきます。Okay. I'm not going to go all the way, but I will touch on this a little bit later in terms of taking this to the next stage and like cleaning it up, so to speak. I'll do that in another video. But I want you guys to keep in mind that, it's not about trying to get everything perfect and on the first try. Again, you're building things up. You're constantly refining. You're honing in. It's almost like your ideas when you first put it down there were kind of like low resolution. And then, as you get closer to
what you want it to be, it's coming into like higher resolution. はい。この絵、もっとね、手をかけたいところなんですけれども、今日のビデオはここまでにしておきます。また、この女性をクリーンアップするっていうお話は別のビデオでお話ししようかなっていうふうに思っています。で、今日のビデオで一番申し上げたいことが、一番最初からしっかりとした最終的な線を目指さなくていいよっていうことですね。まず最初にはラフから描き始めて大きなシェイプで組み立てていってあげて時間をかけてゆっくりゆっくり磨きをかけていくっていうような形になります。で、最初は低解像度でざっくりと描いておいて、だんだん解像度を上げていくっていう言い方もできるかもしれないですね。Yeah. So you might have noticed, again, I'm not going to do the whole thing, but, one of the things, that I did was, I ghosted it down a little bit, and then I went over it again, with a more refined line in terms of like me being able to hone in or to get closer to like, what I want to communicate with this drawing. はい。で、最初に描いたラフのところは少し薄い線で、最初から薄く描く、あるいはデジタルの場合は、最初のラフのところを薄くするっていう操作ができると思うんですね。で、その後から、仕上げのラインを徐々に書き加えて磨きをかけていくというような形になります。Okay. I'm gonna be wrapping it up just in a second, even though I'm kind of enjoying drawing this right here, but I think Sana-san doesn't want me to be here all day, so I'm gonna try to stop myself in a moment. All right, but yeah, I'll be finishing this in a second. はい。もうちょっとだけお付き合いください。もうね、楽しくてだんだん手が止まらなくなってきましたけども、ちょっとずつこう書き足していくってすごく楽しいので、こんな風にね、もうちょっとここのところ書くともっとこんな風に伝わるなとかっていうのを次々とこう思いついたところに書いていくっていうような形になっています。Actually, and that's another good thing to remember, like when you're drawing, ask yourself, are you having fun? Yeah, definitely. Because let's tell you this one quick anecdote. It was from this great animation director named Chuck Jones. And of course, he was working at the Warner Brothers studio. They did like Bugs Bunny and those characters. But there was a question he was always asking himself and his staff. He said, hey, are you guys having fun? Because, if you're going to be drawing all day and doing this kind of stuff, you want to make sure that you're enjoying yourself a little bit, It shouldn't be a chore, So, はい。はい。で、絵を描くときにもっと大事なことがありましたっていうことで最後に付け加えていきたいんですけれども、皆さん楽しんでますかっていうことですね。もうそれは本当に大事なことで、こんな逸話がありますっていう一つご紹介します。チャック・ジョーンズさんですね。ワーナーブラザーズでアニメーションを作っていた方で、バッグスバニーシリーズの作画とか、あとキャラクターデザインとか、監督だったりとかっていうのをしてた方なんですけれども、もう、楽しんでるかいっていうのがとっても大事だよ。あなたたちね、皆さん、スタッフの方々、朝から晩までアニメーションに関わっているわけなんだから、その朝から晩まで費やす時間っていうのが楽しくなきゃダメだよね。それが、業務っていう形ではなくって、楽しむっていうことがすごく大事だよっていうのを言ってたっていうお話があります。I'm so sorry. I did a bad, call it cut out, but I wanted to show you guys just in terms of like the silhouette here, because basically this. So okay, first of all, again, the shapes there are very clear that I was telling you about, right? So in terms of, again, you can see like where the cylinders are for the arms, right? In terms of her torso and waist, they're like triangles. I designed her head a little bit like a square. Actually, it's like a rounded off square. So those are the things that make up like the large shapes of which I constructed her out of, right? But the silhouette is the gesture, it's the pose, right? はい。で、今日のテーマにもう一回戻りますね。この女性を組み立てるときに、
円柱使いました。腕も足もそうです。それから胴体のこの胸のあたりですね。ここは逆三角形の三角錐を使っています。と、顔のところには四角から作ったなんて言うんでしょうかね。ボックス型を使ってます。あと髪の毛は三角っていうふうにお話ししました。で、こういうふうに一つ一つの大きな塊を組み立てるのに使うのがラージシェイプっていうふうにキー先生が呼んでいるものです。シルエットっていうのはそれとは全く違っていて、この女性がどんなふうに何をしているのかっていうのを伝えてくる、もう詳細なしに伝えてくる全体の形がシルエットです。But I think you can see. I'm so sorry. I'm not a tech guy. I like pencil and paper, so I'm so sorry in terms of me not doing a good job in terms of like isolating the silhouette. But I think it's easy to see. It's very, I mean, if you squint your eyes actually and you look at it, actually the silhouette is very easy. It's very clear to see. You can see again. Hand on the hip. It's contrapposto. She's looking off to the side. All that is very, very clear. There. はい。ちょっとこの iPad でシルエットをパンって抜いてお見せしたかったんですけど、ちょっとうまくいかないので、これを皆さん目を細めて、今のこの女性のキャラクター見てみてください。と、中の詳細が薄く消えていくと思うんですけれども、この全体の像を見ただけでも、彼女がコントラポストの姿勢で立っていること、あるいは腕のところをね、ギュッて腰にかけていることだったりとか、あと画面外のどっかを見つめていることとか、そういったことが伝わってくると思います。Okay. All right. So I'm gonna pause here for today. And actually, you know what? I'll do another one with another type of character. Maybe one that's a little bit more simpler, actually. Okay. はい。では、また同じテーマでですね、もうちょっと違うキャラクター、もうちょっとシンプルなキャラクターを描いてみたいとも思っております。本日もご覧いただきありがとうございました。Okay. All right. Thank you very much. I'll see you guys next week. はい。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。All right. See you next time.